Hello everyone, জ্ঞানৰ পোহৰ ইউটিউব চেনেলটোলৈকে আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম। আজি ফ্ৰেণ্ডছ আমি আপোনালোকৰ আগত এটি মেগা এনাউন্সমেণ্ট লৈ আহিছোঁ ৰিগাৰ্ডিং সাম অফ দ্য ভেকেঞ্চিজ ইন দ্য আসাম ৰাইফল ট্ৰেডছমেন, য'ত আপোনালোকৰ টোটেল 1230 that is 1230 ভেকেঞ্চিজ ওলাইছে। এই ভিডিঅ'টোত আমি আপোনালোকৰ লগত এই এক্সামটোৰ পেটাৰ্ণ, ইয়াৰ চিলেবাছ আৰু আমি কেনেকুৱা এটা ষ্ট্ৰেটেজি লৈ এই এক্সামটোৰ বাবে আগবাঢ়িব লাগে তাৰে ওপৰত অকণমান আপোনালোকৰ লগত ডিছকাছ কৰিম। আশা কৰোঁ আপোনালোকে এই ভিডিঅ'টো কমপ্লিটলি চাব, বিকজ এভৰি ছেগমেণ্ট ধৰক পেটাৰ্ণ, চিলেবাছ এণ্ড ফাইনেলি যিটো ষ্ট্ৰেটেজি আমি ডিছকাছ কৰিম আপোনালোকৰ বাবে এইটো বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব। বিকজ যদি আপুনি ফাৰ্ষ্ট টাইম যিকোনো এটা এক্সাম বা কম্পিটিটিভ এক্সাম যদি দি আছে, আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজিটো যদি আপুনি ফ'ল' কৰে দেন মেক্সিমাম নাম্বাৰ অফ কুৱেশ্যনছ আপোনাৰ কাৰেক্ট হোৱাৰ চান্সেছ বহুত বেছি থাকে। বিকজ অলৰেডি more than 1700 plus selections আমি এতিয়ালৈকে দিছোঁ। চ' লেটছ চি, আপোনালোকে এই ভিডিঅ'টো যদি ভাল পায় শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব এণ্ড আমাক জনাব কমেণ্ট ছেকশ্যনত যে আপোনালোকে এই এক্সামটোৰ চিলেবাছৰ কোনটো ছাবজেক্ট বিচাৰে যোনটো আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আপোনালোকৰ বাবে। চ' লেটছ গেট ষ্টাৰ্টেড, ব'লক আমি আৰম্ভ কৰোঁ। So the very first thing, Assam Rifles Tradesman পৰীক্ষাৰ যিটো পেটাৰ্ণ হ'ব, what would be the pattern for this exam, কি এই এক্সামটো কেনেকুৱা ধৰণে আমি লাষ্ট ইয়াৰ বা তাৰ আগতে এইটো কেনেকৈ ধৰণে পতা হৈছিলে। ফাৰ্ষ্ট অফ অল আমি যদি এক্সাম পেটাৰ্ণটোৰ কথা পাতোঁ, দেৰ উড বি এ পেপাৰ ওৱান। এই পেপাৰ ওৱানটোত আপোনাৰ টোটেল মাৰ্কছ 120 থাকিব আৰু কুৱেশ্যনছো আপোনাৰ 120, মানে ফৰ এভৰি কুৱেশ্যন দেৰ ইজ এ 1 mark allotted। সাবজেক্টবোৰ যদি আমি চাওঁ, জেনেৰেল নলেজ উইচ ইজ এ ভেৰি ভাষ্ট ছাবজেক্ট বুলি আমি ক'ম, কাৰণ এই জেনেৰেল নলেজ ছাবজেক্টটোৰ ভিতৰত আপোনালোকৰ অলমষ্ট হিষ্ট্ৰী, জিঅ'গ্ৰাফী, পলিটি, ইকনমিক্স, কম্পিউটাৰ এৱেৰনেছ, দেন কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ এটচেট্ৰা বহুতবোৰ বস্তু আহি যায়। এণ্ড দেন লাইক উই কেন চি অনলি 20 questions from this part, because rather the syllabus is very vast for the general knowledge. So 20 marks, 20 questions আমি ইয়াৰে পৰা এক্সপেক্ট কৰিব পাৰোঁ। কোৱান্টিটেটিভ এপ্টিটিউড বা আমি যাক মেথছ বুলিও কওঁ, যোনটো which comprises of both arithmetic as well as the advanced part। তো এইটো এটা এনেকুৱা ছেকশ্যন যোনটো ছেকশ্যনত যদি আপুনি প্ৰপাৰলি যদি নিজকে প্ৰিপেয়াৰ কৰে, ইউ কেন স্ক'ৰ 20 out of 20, মানে আপুনি 20টা প্ৰশ্ন যদি এটেম্প্ট কৰে আপুনি নিজে চিয়'ৰ শ্বট হ'ব পাৰিব যে মই 20ৰ ভিতৰত কিমান পাম। এগেইন ৰিজনিং এটা এনেকুৱা ছাবজেক্ট হয় য'ত আপুনি ওৱান্স ইউ আৰ পাৰফৰ্মিং, আপুনি যেতিয়া এক্সামছটো দি আহিব আপুনি ক'ব পাৰিব যে মই ৰিজনিঙত 20ৰ ভিতৰত 16 পাম, 17 পাম, 18 পাম, বা ইভেন লাইক ইট ইজ ভেৰি ইজি টু স্ক'ৰ 20 out of 20 ইন ৰিজনিং। দেন কামছ আপ ইংলিছ ছাবজেক্টটো, যিটো অলমষ্ট এভৰি এক্সামত আজিকালি বহুতেই জৰুৰী হয়। তাতে আপোনালোকৰ এগেইন 20 questions ফৰ 20 marks, এণ্ড যদি আমি বহুত ভালকৈ পঢ়োঁ দেন 16 to 17 marks স্ক'ৰ কৰা খুব এটা টান নহ'ব ফৰ দিছ ছেকশ্যন অলছ'। এগেইন কনচাৰ্ণ ছাবজেক্টছ ৰিলেটেড যিবোৰ আছে তাৰে ওপৰত আপোনাৰ অলমষ্ট 40 questions সোধা হয় 40 marksৰ বাবে। চ' বেচিকেলি এই পেটাৰ্ণটো আমি যদি চাওঁ যে টোটেল আমাৰ 120টা questions থাকিব এণ্ড আমাৰ মাৰ্কছো 120 থাকিব। কিছুমান গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা আছে যিবোৰ আমি যদি এক্সামটো দিয়াৰ আগতে বা প্ৰিপেয়াৰ কৰাৰ আগতে ভালকৈ বুজি লওঁ, আই থিংক এক্সাম হলত পাৰফৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে খুব এটা আপোনালোকৰ সহায় হ'ব। চ' সেই গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা কিছুমান বা বিষয়কেইটা হ'ল, এই কাকতখন মুঠ 120 ঘণ্টা, লাইক 2 ঘণ্টাৰ হ'ব, লাইক 120 minutes। চ' আউট অফ দ'জ 120 minutes, মানে আপুনি যদি ভালকৈ চাই যে 120 minutesত আমি 120 questions এটেম্প্ট কৰিব লাগিব এণ্ড উই আৰ হেভিং আ মাৰ্কছ অফ 120। চ' দেট বেচিকেলি গিভছ আছ যে আমি প্ৰত্যেকটা প্ৰশ্নৰ বাবে অকল 1 minute সময় পাম, ৰাদাৰ ইফ উই কনচিডাৰ ইট অনলি 60 seconds ফৰ ইচ কুৱেশ্যন। নাও যদি আপোনালোকে আগতে এক্সাম দিছে যিকোনো গভৰ্ণমেণ্ট এক্সামিনেশ্যন, আপোনালোকে গম পাব যে দিছ time plays a very huge role in the whole game of selection, because আপোনালোকে যদি চাই
জেনাৰেল এৱেৰনেছৰ বা জেনাৰেল নলেজৰ এই 20 কুৱেশ্যনছটো হাৰ্ডলি আপোনাৰ 15 ছেকেণ্ডছ লাগিব এটা সলভ কৰোঁতে, বিকজ ছাপ'জ আপুনি কুৱেশ্যনটোৰ যদি আনচাৰ জানে দেন আপুনি কাৰেক্ট আনচাৰ কৰিব পাৰিব, যদি আপুনি কুৱেশ্যনটোৰ আনচাৰ নাজানে আপুনি দেন স্কিপ কৰিব লাগিব। কোৱান্টিটেটিভ এপ্টিটিউড উই কেন নেভাৰ চে যে আমি এটা প্ৰশ্ন 60 ছেকেণ্ডছৰ ভিতৰত কৰিব পাৰিম নে নোৱাৰিম, বিকজ দেৰ আৰ টাইম লাইক ইন উইচ উই গট কুৱেশ্যনছ য'ত এৰিথমেটিক এণ্ড এডভান্সৰ যদি আমি কুৱেশ্যন চাওঁ, কিছুমান কুৱেশ্যন মোৰ দেন 60 ছেকেণ্ডছ আমাক লাগি যায়। সিমিলাৰলি ৰিজনিঙত কিছুমান এনেকুৱা টপিক আছে, ফৰ এক্সাম্পল ব্লাড ৰিলেশ্যন বা আমি DI যদি চাওঁ, সেইবোৰত আমাৰ মেক্সিমাম সময় লাইক 60 ছেকেণ্ডছত কৰাটো পচিবল নহয়, বা পাজলৰ কুৱেশ্যন যদি আমি লৈ লওঁ, দেন এণ্ড দেৰ ইংলিছৰ কম্প্ৰেহেনশ্যন ছেকশ্যনটো থাকিব য'ত আপুনি 60 ছেকেণ্ডছত কম্প্ৰেহেনশ্যনটো আপোনাৰ পঢ়াই নহ'ব। চ' বেচিকেলি চবতছে ইম্পৰ্টেণ্ট কথাটো হ'ল যে উই গট 120 মিনিটছ, উই গট 120 কুৱেশ্যনছ এণ্ড উই নিড টু পাৰফৰ্ম আৱাৰ বেষ্ট। চ' again more important thing is like for every question যদি আপুনি ভুলকে আনসাৰ কৰে তেনেহলে আপোনাৰ হাফ মাৰ্ক কৰ্তন কৰা হ'ব। তো সাপোজ আপুনি এটা প্ৰশ্ন শুদ্ধ কৰিছে, you are getting 1 mark for it. আপুনি সেকেন্ড প্ৰশ্ন এটা শুদ্ধ কৰিছে and then you are getting more 1 mark for it. সাপোজ আপুনি থাৰ্ড কুৱেশ্যনটো ভুল কৰিলে, সো আপোনাৰ এই থাৰ্ড কুৱেশ্যনৰ যেটো 1 মাৰ্ক হেতু অলৰেডি গ'ল, লগতে এডিশনাল আপনার আৰু 0.5 মানে ফর দিস কুৱেশ্যন আপনার টোটাল মার্কস যদি গৈ আছে দ্যাট ইজ 1.5 মার্কস, মানে আপনি ইয়াতে যে 2 স্কোর কৰিছিলে, নাও ইউ আর লুজিং দিস 1 মার্ক এন্ড 0.5 ফ্রম দিস। সো আমার বাবে এইটো বহুত ইম্পর্টেন্ট কথা হয় যে আমি এই মার্কিং সিস্টেমটো খুব ভালদৰে বুজি লওঁ এন্ড এক্সাম হলত আমি নজনা প্ৰশ্ন এটা গেছ কৰি থৈ নাহোঁ। বেছিভাগ সময়ত দেখা যায় যে আমাৰ ষ্টুডেণ্টৰ এনেকুৱা এটা টেন্ডেঞ্চি থাকে যে এই প্ৰশ্নটোৰ এই উত্তৰটো শুদ্ধ নেকি, এইটো লগাই থৈ যাওঁ, বিকজ মেক্সিমাম আমাৰ অপশ্যন থাকে, আমাৰ হাতত MCQs থাকে। চ' যিকোনো আমাৰ 4টা অপশ্যনৰ ভিতৰত যিকোনো এটা বা দুটা অপশ্যন সদায় এনেকুৱা লাগে যে নাই এইটো শুদ্ধ হয়, এণ্ড দেন আমি সেই ব্লাণ্ডাৰ মিষ্টেকটো কৰি থৈ আহোঁ, যিটোৰ কাৰণে আমাৰ অলৰেডি স্ক'ৰ কৰা মাৰ্কছ এটা আমি তাৰে পৰা আমি মাৰ্কছ কিছুমান লুজ কৰিবলগীয়া হয়। সো অলৰেডি যেহেতু মই ডিসকাস কৰিলো যে 120 মিনিটস 120 questions and then you got like 120 marks to score. To be very precise, যদি আমি চাওঁ for clearing this examination we don't have to attempt 100%, যে আমি 120টাই প্ৰশ্ন কৰি আহাটো জৰুৰী নহয়, but we must attempt at least 80% of the question and that should be a sure shot. মানে 120টা প্ৰশ্নত আমি যদি এটলিষ্ট প্ৰপাৰলি 80 to 90 মাৰ্কছ যদি আমি কৰি থৈ আহোঁ এণ্ড য'ত আমি নিগেটিভ বহুত কম মানে এক্সপেক্ট কৰি কিনে আগবাঢ়োঁ, দেন আমি নৰ্মেলি এই কাট অফটো ক্লিয়াৰ হৈ যাব আমাৰ। নাও মুভিং অন, লাইক এই অসম ৰাইফলছ ট্ৰেডছমেনৰ পৰীক্ষাৰ যিটো চিলেবাছ, নাও যিকোনো এটা এক্সামত আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰাৰ আগতে সেই এক্সামটোৰ চিলেবাছটো আমাৰ বাবে বহুত জৰুৰী হৈ পৰে। The reason is, if we know the syllabus, we know from which subject the question is being asked, মানে আমাক কোনটো সাবজেক্টৰ পৰা প্ৰশ্নটো সোধা হৈছে, আমি এইটো অলৰেডি কুৱেশ্যনটো পঢ়ি কিনে এটা ধাৰণা কৰিব পাৰোঁ। Suppose there is a question related to rivers, আমি ক'ব পাৰিম যে this question is from geography. Suppose there is a question related to Indian national movement, okay, we can tell that this question is from history. Suppose there is a question related to light, আমি গম পাম যে এই কুৱেশ্যনটো আহিছে আমাৰ ফিজিক্সৰ পৰা। Suppose there is a question related to boats and streams, আমি ক'ব পাৰিম যে this is from quant section. So normally syllabusটো যদি আমি খুব ভালদৰে মই মুখস্থ কৰাৰ কথা নকওঁ, বাট খুব ভালদৰে যদি আমাৰ বেক অফ দ্য মাইণ্ড থাকে যে অ'কে দিছ ইজ দ্য চিলেবাছ অফ দ্য এক্সাম, এইটো আমাৰ এক্সামৰ চিলেবাছ, আৰু আমি সেই চিলেবাছটোৰ অনুসৰি কিমানখিনি কভাৰ আপ কৰিব পাৰোঁ বিফ'ৰ দ্য এক্সাম ইজ হোৱাট ইজ বেচিকেলি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়। এণ্ড ফাৰ্ষ্ট অফ অল মই ৰিজনিঙেদি আৰম্ভ কৰিম। Reasoning is one of the topics which is most scoring বুলি মই ক'ম। This is the most scoring topic of any of the examination. আপুনি সবতকে highest mark যদি score কৰিব পাৰে, then reasoning is one of the subject in which you can score maximum number of marks.
ইয়াতে কিছুমান টপিক থাকে যেনেকৈ এৰিথমেটিকেল নাম্বাৰ ছিৰিজ, য'ত আপোনাক মিচিং নাম্বাৰৰ কথা সুধিব পাৰে, বা য'ত আপোনাক কিছুমান কিউবছ, স্কুৱেৰ্ছ বা মেথমেটিকেল ৰিজনিং বুলি মই ক'ব পাৰোঁ ইয়াক, যে আমি কিছুমান নাম্বাৰ ছিৰিজ ইয়াতে পাম। যেতিয়া আমি ডিছকাছ কৰিম, ডেফিনেটলি উইল কাম আপ উইথ চাম গুড কুৱেশ্যনছ আউট দেয়াৰ। এণ্ড চিমিলাৰিটিজ, ডিফাৰেঞ্চেছ, ডিচিশ্যন মেকিং, মেক্সিমাম টাইমত এনেকুৱা ধৰণৰ আমাক এটা চিটুৱেশ্যন দিয়া হয় যে আমি ডিচিশ্যন ল'বলগীয়া হৈ যায় যে আমি কি কৰিম, শুড উই গ' ৰাইট অৰ শুড উই গ' লেফ্ট, অৰ লাইক দ্য গিভেন ষ্টেটমেণ্ট ইজ ইট কাৰেক্ট অৰ ইফ ইট ইজ নট কাৰেক্ট। দেন ফিগাৰেল ছিৰিজ থাকে, যে আমাক এটা ফিগাৰ দিয়া আছে, দেৰ ইজ ৰোটেশ্যনেল মুভমেণ্ট, এণ্ড নেক্সট ফিগাৰটো কি হ'ব। ৰিলেশ্যনশ্বিপ কনচেপ্টছ, ৰিলেশ্যনশ্বিপছ বুলি ক'লে আমি মেক্সিমাম ব্লাড ৰিলেশ্যনশ্বিপৰ কথাই পাতোঁ, যে লাইক Sita is the maternal aunt of Ram, and this type of questions we can be expecting. Analogy, again, like this is analogy, basically it shows the relationship between two or more of the things. And then space visualization, আমি visualize কৰিব লগা হয় বহুতখিনি বস্তু। কোডিং ডিকোডিং, লাইক আপোনাক কোড দিয়া হ'ব যে this is suppose this is the code for this, what will be the code for the next one. Again, already discussed, like arithmetical reasoning comprising of almost quants. Direction and distance, like suppose Ram is moving from south to north, he turns right and then he turns left. Now please tell like in which direction is he moving. Of course he is moving in the north again. Analysis and judgment, apni analyze koribo lagibo kiba eta situation apnak dia thakibo, and then you have to give the judgment for that. Visual memory uporot question hudibo. Problem solving methods kisuman ase jot ami dhorok you might be given some counting figures, but dice or question eta apnak hudile je suppose if I have a general dice, then general dice eta amar one or opposite side or ki thakibo, then of course ami সকলোৱে জানো যে 1 যদি ওপৰত থাকে then তলফালে আমাৰ 6 থাকিব, if there is a like 2 then again like তলফালে আমাৰ 5 থাকিব, if there is a 3 then আমাৰ তলফালে 4 থাকিব, যেটো আমাৰ normally আমি যেটো লুডু খেলোতে ব্যৱহাৰ কৰোঁ। And আমি যদি নোটিস করো, this whole sum comes up to be 7. 5 plus 2 again it's 7, 4 plus 3 again it's 7. So these are the things that topic আমি এইবিলাক ডিসকাস কৰিম, and maximum number of questions আপনাৰ লগত so that আপোনালোকে কোনো ধৰণৰ একো প্ৰবলেম ফেস কৰিবলগীয়া নহয়, এক্সাম হলত যাই যাতে ব্ল্যাঙ্ক হৈ নাযায় এই কোৱেশ্চনটো ক'ৰ পৰা আহিছে। ভাৰ্বেল এণ্ড ফিগাৰ ক্লাছিফিকেশ্যন, ডেফিনেটলি আমি এইবোৰো ডিসকাস কৰিম। এগেইন ডিসক্ৰিমিনেশ্যন, ডাটা সাফিচিয়েন্সি, যে আপোনাক দিয়া ডাটাটো সাফিচিয়েন্ট হয় নে নহয় কোৱেশ্চনটো সলভ কৰিবৰ কাৰণে। So these are some of the topics that we must cover before going to any of the competitive examination, and অকল এইটো আসাম ৰাইফলছৰ বাবে নহয়, মেক্সিমাম যিকোনো আপোনাৰ ষ্টেটৰ এক্সাম বা যিকোনো আপোনাৰ চেণ্ট্ৰেলৰ এক্সামৰ বাবে ৰিজনিঙৰ আই থিংক লাইক দিজ আৰ দ্য অলমোষ্ট দ্য মেইন ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক্স, দিজ 16 are the almost main important topics that you should all know, যোনটো আমি সকলোৱে জানাটো উচিত। জ্ঞানৰ পোহৰ চেনেলে আপোনাক এই সকলোবোৰ বস্তু ফ্ৰীত প্ৰভাইড কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব। আশা কৰোঁ আপোনালোকে আমাৰ এই চেনেলটোক আৰু আগুৱাই লৈ যাব। যদি এতিয়ালৈকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, আপোনালোকৰ ফ্ৰেণ্ডছক শ্বেয়াৰ কৰিব, এণ্ড আমাক জনাবলৈ নাপাহৰিব কোনটো টপিক ইউ পিপল আৰ মোষ্ট ৱান্টিং, লাইক কোনটো টপিকৰ ওপৰত ভিডিঅ' আপোনালোকে বিচাৰে। এগেইন কামিং আপ টু দ্য ছেকেণ্ড পাৰ্ট, ইংলিছ। So English is always one of the most important topic, and maximum time বহুত confusing হৈ যায়। Comprehension, like which plays a vital role, I mean we have to read, we have to pick up the speed। Comprehension কাৰণে practice is most important, I would say। Again, verbs, synonyms, antonyms, opposite word বা similar words, tenses, sentence structure, active passive voice, grammar again like always plays a bigger role, idioms, phrases, uses of phrases, direct indirect speech থাকে, one word substitution। So these are the topics like English language বা English subjectটোৰ কাৰণে আমি almost dedicatedly 2 months আমাক লাগে, য'ত আমি properly এই গোটেই কোৰ্সটো কমপ্লিট কৰিব পাৰোঁ, like from the very basic to the advanced level। And after that, like as I already said, to increase your speed, yes, practice is must, আমি প্ৰেক্টিছ কৰিবই লাগিব, যিমান পাৰোঁ সিমান প্ৰেক্টিচেছ আমি কৰিব লাগিব। এণ্ড লাইক জ্ঞানৰ পোহৰ চেনেলটোৱে আপোনালোকৰ বাবে প্ৰেক্টিছ ছেটছো বনাই আছে আমাৰ লাইক টিমে, they are making the practice sets so that আপোনালোকে ইয়াতে পঢ়িব পাৰে, আৰু আমাৰ প্ৰেক্টিছ ছেটত আপোনালোকে প্ৰেক্টিছো কৰিব পাৰে। চ' ডেফিনেটলি আমি অনতিপলমে আপোনালোকৰ আগত আমাৰ পেকেজবোৰ আনপেক কৰিম। Then moving up again, like aptitude or maths, like considering both, this is the basic part, jot ami arithmetic part to ami this is almost the arithmetic part,
ইয়াতে আপনি দেখিব যে boats and streams basic একদম basic से basic যদি শুরু করো like আমি start করো then like percentage is one of the topic that you must know, and then like profit and loss, ratio proportion, simple and compound interest, pipe and cisterns, HCF LCM, number systems, then like problem on the ages, average, time distance, discount কি হয়, data interpret মানে DI বুলি যাক কোৱা হয় আজিকালি, mixture and alligation, time and work. So these are some of the topics of the arithmetic comprising again like আমি advanced topic কিছুমানো আছে যেনেকৈ আপোনালোকে দেখা পাব like these are some of the advanced topic like the calculus, lines and angles, statistics, area and volume, algebra, geometry, trigonometry, height and distance. Again like please this is a topic like in which we almost need at least amak 15 to 20 days lagibo jot ami ei topic duta ekeloge ami complete koribo parim. Probability like maximum time আজিকালি probability question দেখা যায়, at least এটা বা দুটা হলে probability question আমি দেখিবলৈ পাও like balls di diye jot amar like we have the probability of getting a yellow ball or a black ball. Again like mensuration always plays a big role there, parallelogram, circles, computing. So these are some of the topics of advanced, and calculus like is june maths lo porhana 11 12 what for them like this kind of topics are very much tough. Like maximum time student koi sir maths ot moi bahut weak hoy, mo bahut difficult feel koru moi maths attempt koribor karone, but then like ami apnalokok etu assure koru যদি আপোনালোকে আমাক এনেকৈ ছাপোৰ্ট কৰি থাকে ডেফিনেটলি আমি আপোনালোকৰ বাবে like will bring up so easy tricks, ইমান ইজি ৱেত আমি মেথছটো আপোনালোকক কৰাই দিম যে আপোনালোকে ইউল ডেফিনেটলি লাভ টু ডু দ্য ক্লাছেছ, এণ্ড আমাক জনাব লাইক মেথছৰ কোনটো টপিক আপোনালোকে বহুত বেছি টান পায়, উইল মেক ইট মোৰ ইজিয়াৰ দেন ইউ কেন এক্সপেক্ট. এগেইন মুভিং আপ টু চাম অফ দ্য টপিকছ লাইক জেনেৰেল চায়েন্স. So broadly jodi ami sao general science or without chemistry, biology, physics is always the topics that we expect. Again some of the scientific and research institute of India, the IO or the numerical ability, like depending on numerical ability mane yate amar questions bol for example light related question jot ama calculate koribo laga hoy ba work energy where we need to calculate the work done, but again like there are questions in which we need to calculate the molecular value, chemistry kotha koi asu moi. So again medical terms kisuman like suppose I mean recently like the COVID is in trend, so I mean kobo paru like what is actually COVID like and who like what is the cause of COVID. So of course we know, everyone of us we know that COVID is a virus, right? And then again like there are various variants, bahut kita variants like mutants and like, so these are the things. Again scientific terms, then human body, amar body jitu anatomy like sobotke which is the longest bone in our body, which is the shortest bone in our body, kot pua jay like. So these are some of the things jo general science and like specifically ami jodi ako broadly physics sao, then physics ot ami motion, force and energy, again like gravitation, work and energy question, light, matter, heat, electricity, sound, domestic electric current, keneke ki dhorone ami kiman volt use koru, wave motion, sun as a source of energy, like sources of energy boli eta chapter e ase class 10 ot apnaloke jodi jane, magnetism, fuels, heat engines, nuclear energy. So these are the broadly classified physics topics, okol physics or ekhini topic podartho bigyan boli jak koa hoy. Then chemistry karone jodi ami sao the nature and the behavior, carbon and its compounds, like carbon having the like infinite number of compounds because of its property called catenation property, jak catenation boli koa hoy. Then like electrochemical cell ki bostu, extraction of metals, ami keneke highly reactive metals bilak extract koru, ami keneke less reactive metal bilak extract koru, oxidation procedure ki hoy, reduction ki hoy, calcination ki hoy. So these are some of the things. Again matter nature ki hoy, matter of behavior kenka dhoroner hoy, je matter eta solid, liquid, gas. So these are the three states, and again like tare logot ami Bose, Einstein, condensate, plasma. Then oxidation reduction ki hoy, again acid base and salts, je acid ki hoy, base ki hoy, acid aru base or neutralization reaction or pora ami je salt pao, kenuka dhoroner salt pao, jodi strong acid hoy ki salt pam, jodi strong base hoy ki salt pam. Again classification of the elements, classification, then air, chemical bond ki bostu, kenuka dhoroner bond thake, je apna ionic bond hoy na covalent bond hoy, electrolysis ki bostu, and then like water upor, then natural resources jeneke ami core pora ami we get the various sources
for যেনেকৈ আমাৰ geothermal, যেনেকৈ আমাৰ হৈ গ'ল coal as a source of energy. So these are the various things that comes under chemistry. Again, discussing for the biology part also, we got a lot of topics in which we got the bifurcations. So that will cover up. Again, computer science is one of the topics where we are discussing, suppose computer system ki hoy, what is a basic computer system. Jodi apna prashna hota hoy, what do you mean by a computer system? It comprises of a software and then it comprises of a hardware. Moreover, like MS Word ki hoy, system software ka kwa hoy, ঠিক আছে, and then like peripheral system softwares, then input output device, suppose keyboard eta input device ne output device, printer eta output device, MS Windows, and আমি recently জানো যে Windows 11 upgrade এটা আহিছে, MS PowerPoint, concept of memory কি বস্তু, কিমান GB, কিমান TB কি হয়, bits কি হয়, MS Excel, again introduction to the Windows. So these are some of the topics. We have already broadly classified the things. আমি যিমানখিনি পাৰিছোঁ আপোনালোকক ইলাবৰেটলি বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ যে চিলেবাছটোত কি আছে, এণ্ড যদি আপোনালোকে গুৰুত্ব দিছে, ইটছ এ ভেৰি ভাষ্ট টপিক, খুব ডাঙৰ এটা লাইক চিলেবাছ, এণ্ড কমপ্লিশ্যন অফ ছাচ এ ভাষ্ট চিলেবাছ ইজ actually impossible within a very limited time frame. মানে যদি বহুত কম সময়ৰ ভিতৰত আমি ইমানখিনি পঢ়িবলগীয়া হয়, সেইটো আমাৰ বাবে পচিবল নহয়। বাট দেন লাইক চবতছে ডাঙৰ কথা যোনটো আপোনাক জ্ঞানৰ পোহৰ চেনেলটোৱে আমি লাষ্টত যিটো বস্তু ডিছকাছ কৰিম, হোৱাট শুড বি ইয়ৰ ষ্ট্ৰেটেজি, কি আমি গোটেইবোৰ পঢ়ি যাব লাগিবনে? উইল উই হেভ টু ষ্টাডি অল দোজ দিছ, শুড উই হেভ টু ষ্টাডি দিছ হোল অ'চেন? So যদি জানিবলৈ বিচাৰে এই ষ্ট্ৰেটেজিটো চাবলৈ নাপাহৰিব, বিকজ following this strategy most of the students have cleared these examinations, not only this related to the central exams such as the RRB, ALP, RRB, NTPC. So these are the মূল মন্ত্ৰ বুলি মই ক'ম। চ' ষ্ট্ৰেটেজি ছেকশ্যনটো চাবলৈ নাপাহৰিব, যোনটো আমি একদম লাষ্টত ডিছকাছ কৰিম। নাও দেন এণ্ড দেৰ অসম ৰাইফলছৰ আৰু এটা পাৰ্ট আছে যিটোক কয় শাৰীৰিক মানক পৰীক্ষা, দেট ইজ PET, ঠিক আছে। চ' PET একচুৱেলি কি হ'ব? Assam Rifles Physical Standard Test or the PET, they are comprises of like division, state, region, height কিমান হ'ব লাগিব, male, female, again chest only for male. So I hope এই যিটো স্লাইড, এই স্লাইডটো আপোনালোকে ডেফিনেটলি ইউ উইল গ' থ্ৰু দিছ স্লাইড। মই এইটো বহুত বেছি এক্সপ্লেইন কৰি নিদিওঁ বাৰু, বিকজ সকলো কেটেগৰী লাইক all over India, আপোনালোকৰ মেলৰ হাইট 170 centimeter, female height should be 157, chest for male only it should be 80 to 85 centimeter. For all candidates belonging to the ST scheduled tribes, it should be 162.5. So there is a relaxation, আপোনালোকে দেখা পাব, there is a relaxation there. Again, like there is a relaxation in the female category also, relaxation in the chest part for the males. For the north eastern states, যদি আপনি নর্থ ইস্টার্ন স্টেটসৰ পৰা বিলং কৰে, যে সাপোজ আপনি অৰুণাচল প্ৰদেশ, মণিপুৰ, মেঘালয়, মিজোৰাম, নাগালেণ্ড, সিকিম, ত্ৰিপুৰা, and left-wing extremism affected districts, then you got more relaxation of like 160 centimeter height, 147.5 centimeter as your height for the female, 77 to 82 as the chest for the male. Now candidates falling under categories of Garhwalis, Kumaunis, Dogras, Marathas, candidates belonging to the states of Assam, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir, right? They have the relaxation of 165, 155 for the female and 78 to 83 centimeter for the chest. Again, so the candidates hailing from northeastern states, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, again already we have discussed it, right? So that would consider, so ekhini apnaloke ebar sai lobo. Moving up, শাৰীৰিক দক্ষতা পৰীক্ষা PETৰ আৰ্হি পুৰুষ প্ৰাৰ্থীৰ বাবে 24 মিনিটছৰ ভিতৰত যোগ্যতা অৰ্জন কৰিবলৈ 5 কিলোমিটাৰৰ দৌৰ is a must. Again, মহিলা প্ৰাৰ্থীৰ বাবে or a female candidate 8.30 মিনিটছৰ ভিতৰত যোগ্যতা অৰ্জন কৰিবলৈ 1.6 কিলোমিটাৰ দৌৰ। So like I think that plays a very vital role. PET, again, like even if you are clearing the written examination, your physical test বা PET যাক কোৱা হয়, again tests you to the ultimate level because you are joining the Assam Rifles.
য'ত আপুনি 24 মিনিটছৰ ভিতৰত গাইজ ইউ আৰ গোয়িং ফৰ 5 kilometer for the men, and for the female it's like 8.30 minutes and length of 1.6 kilometers. Moving up, the most important part jot gyanor pohor plays their own role, like our YouTube channel, amar channel to apnak ki dore sahay koribo pare, then and there definitely we have our own strategy. We have our own strategy. This strategy is the mool mantra for the whole video out there. Ei gutei video tour I would say this is the mool mantra, and if you follow this mantra, jodi apnaloke ei rononiti ba ei strategy to follow kore, I can definitely guarantee you people that you people will surely be able to clear off the exam. And even if you are not putting up your 100% into the syllabus, that smart study will definitely give you the boost to at least clear off the cutoff. Apni at least written exam or cutoff to apnaloke clear koribo, hekhini ami guarantee lobo paru. So what should be your strategy? Methodological planning. Come on guys, পদ্ধতিগত পরিকল্পনা, like any of the examinations, if you are planning it very properly, yes, we are clearing it off almost on the first attempt. Along with it, I would definitely say a proper timetable. A proper timetable would definitely give you a systematic manner, that is jitu ami methodological boli koisu. Methodological planning eta khube dorkari. Apuni kuntu kuntu chapter ba kuntu subject ot apnaloke gurutto dibo. And again, there is always a weak point. Yes, there is always a weak point. Ami hetur bikhoy discuss korim. Focus on your strength. That's the second point. Je মোৰ maths ইমান ভাল নহয় sir, মই maths ইমান পটককে কৰিব নোৱাৰো, but I am very good in reasoning. Then first complete your reasoning syllabus, brother and sister, right now. So first complete your reasoning. apne reasoning complete korok. And sir, I am good in English. Okay, if you are good in English, complete your English part. Sir, I am good in GK portion, sir. Yes, that's great, like amazing. You have almost done, like you are almost clearing off 40 plus marks. So if you are good in GK, then like focus on your GK. মানে আপোনাৰ শক্তিৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়ক। যদি আপোনাৰ শক্তি আপুনি এতিয়ালৈকে চিনিব পাৰে না, বা ইফ ইউ ডোন্ট নো যে আপোনাৰ ষ্ট্ৰেংথ কি, দেন ডেফিনেটলি আই থিংক লাইক আপুনি এটা এনালাইজ কৰক, আপুনি পেপাৰ সলভ কৰক, প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ পেপাৰ বা PYQ সলভ কৰক, প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন সলভ কৰক, এণ্ড আপুনি ক'ত প্ৰব্লেম পাই আছে আপুনি ওলাওক, যে ছাৰ মই ইংলিছৰ কুৱেশ্যন সলভ কৰিব পাৰিম, ছাৰ মই মেথছ কুৱেশ্যনটো পঢ়িলেই মোৰ ভয় লাগে। That is your weakness, brother. That is your weakness, sister. So take out your weakness, mark it, put it on your notes, and then start working on your strength first, then you focus on this weakness. Apnar jitu weakness hetu ami okoman pisoleke thoi dim, but amar strength khini ami already kori lom. Moving up, the 3R theory. This is a theory that has been proved psychologically and even scientifically. Read, revise, repeat. Now there is a smart game out here je ami read boli koise mane ami okol poriye jam ne sir. No, you are not going to read. You are going to read it in such a way so that suppose ami eta topic loisu, hey topic tur kunkhini bostu important, hey important bostu khini he ami okol porim. For example, suppose if I take the chapter light chapter 2, আমি লাইট দুটা পাৰ্টত ভগাই দিছোঁ। এটা হৈছে দ্য ৰিফ্লেকশ্যন পাৰ্ট, এটা হৈছে দ্য ৰিফ্ৰেকশ্যন পাৰ্ট। নাও ৰিফ্ৰেকশ্যনৰ ভিতৰত আমাৰ কি কি আহিব পাৰে, কি আমাৰ MCQত উইল কুৱেশ্যনছ এৰাইজ য'ত আমাক ডেফিনেশ্যনৰ দৰকাৰ আছে? নো, নেভাৰ। আমাক কেতিয়াও ডেফিনেশ্যন বেছড কুৱেশ্যন বহুত কম সোধা হয়, ভেৰি ৰেয়াৰ বুলি ক'ব পাৰি। সো আমি বস্তুটো ফাৰ্ষ্টতে বুজি ল'ম যে অ'কে এইটো কি হৈ আছে, ৰিফ্লেকশ্যনটো কি বস্তু, হোৱাট ইজ ৰিফ্লেকশ্যনটো কি বস্তু, এণ্ড দেন ইভেঞ্চুৱেলি আমি এই টপিকটো পঢ়াৰ লগে লগে তাৰ ওপৰত যোৱা 5 বছৰত কিবা কুৱেশ্যন আহিছেনে, লাষ্ট 5 ইয়াৰ্ছত কিবা কুৱেশ্যন আহিছেনে এই টপিকটোৰ ওপৰত? যদি আহিছে তেনেহ'লে আমি আকৌ এবাৰ ভালকৈ চাম, দেট ইজ উই উইল ৰিভাইজ দিছ টপিক এগেইন। Once we are done with the revision part, we would repeat the practice set. Basically যদি 5 ইয়াৰ্ছৰ প্ৰেক্টিছ সেট আমি কৰোঁ, ডেফিনেটলি দেখা যায় যে কুৱেশ্যন অলমষ্ট কমনে পোৱা যায়।
but even if your luck is very bad, so আমি চান্স নোলোৱাকৈ 10 yearsৰ পেপাৰ আমি লৈ কিনে আগবাঢ়িব পাৰোঁ যদি আমাৰ হাতত খুব বেছি টাইম আছে। চ' 3R থিয়ৰী পঢ়ক, সংশোধন কৰক আৰু পুনৰ আবৃত্তি কৰক। এগেইন লাইক আই উড ডেফিনেটলি চে যে আপুনি যদি এতিয়াও আৰম্ভ কৰা নাই, ইটছ হাই টাইম টু ষ্টাডি, এণ্ড ইফ ইউ ফ'ল' দিজ ষ্ট্ৰেটেজি, আপুনি উইদিন 3 months, if you are following this strategy within 3 months, মই আপোনাক গ্যাৰাণ্টি দিব পাৰোঁ এটলিষ্ট ইউ উইল বি এক্সাম ৰেডি ষ্টুডেণ্ট। মানে এক্সামত বহিব পাৰিব আপুনি, যিকোনো এক্সাম এটাত বহিব আপোনাৰ ভয় নালাগে। চ' with that I would say some goals are so worthy, it's glorious even to fail. মানে কিছুমান goals ইমান বেছি আমাৰ লাইফত ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ পৰে যে আমি যদি ফেইলো কৰোঁ ফৰ ডেট গ'ল, লাইক হোৱাট এভাৰ উই ডিড টু এচিভ ডেট, আমি সেই গ'লটোৰ কাৰণে যিমানখিনি কাম অলৰেডি কৰি থৈছোঁ সেই কামখিনি অথলে নাযায়। চ' ডেট উইথ ডেট আই উড লাইক কনক্লুড দিছ ভিডিঅ'। এণ্ড যদি আপোনালোকে ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে, ভিডিঅ'টো আপোনালোকে ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব, এণ্ড আমাক চেনেলটোক আপোনালোকে শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকৰ বন্ধুবৰ্গৰ মাজত। এণ্ড অলছ' কোনটো ছাবজেক্ট আপোনালোকে বিচাৰে যে আমি ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগে, উইচ ছাবজেক্ট শুড উই ষ্টাৰ্ট, সেইটো আমাক জনাবলৈ নাপাহৰিব যে কোনটো ছাবজেক্টৰ ভিডিঅ'জবোৰেদি আমি ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগে। সেইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। যোনটো মেক্সিমাম কমেণ্ট থাকিব যোনটো ছাবজেক্টৰ ওপৰত, আমি সেই ছাবজেক্টটোৰে থিয়ৰী ক্লাছৰ লগত কুৱেশ্যনছ আমি কৰাম আপোনালোকক। যিকোনো কুৱেশ্যনৰ ডাউট আমি আপোনালোকৰ ছল্ভ কৰিম, এণ্ড অফক'ৰ্ছ আপোনালোকে আমাক ৰিচ আউট কৰিব পাৰে এনি টাইম, ঠিক আছে। চ' থেংক ইউ, ইট ৱাজ এ ৱাণ্ডাৰফুল ওৱান, এণ্ড হোপ আপোনালোকৰ এইটো ভিডিঅ'টোৱে আগন্তুক দিনত বা আগন্তুক এক্সামৰ কাৰণে আপোনালোকক এক্সাম ৰেডি কৰি তোলক। উইথ ডেট উই আৰ চাইনিং অফ। জয় আই অসম।